Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami dari Minyak Serubo mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri 1442 Hijriah. selamat menyambut hari kemenangan. Qabbalallahu minna wa minkum wa siyamana wa siyamakum wa taqabbal ya karim. Semoga puasa kita diterima. Mohon maaf lahir dan batin. Pisau silet bamato duo diasah mako bamato. Dek rayo lakatibo. Mohon maaf kami kasadonyo. Dek arilah lori sonjo komananti tabuah babuni. Nyampang kok tagisi aja talendo. Karilaan sajo panidahi. Singkarak dene tangisi, sumanyak madadululang. Awan barara dene tangisi, badan dirantau tak dapat pulang. Le pulangnya Iyan do buya. Ndo dapet kini. semua. Baalay. Begitu nasi dirantau tak ya. Iya. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.